Аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра есҽнеиԥш аиҳаракгьы аҭагылазаашьа ануадаҩу иахьатәи аамҭазы аус шауц иауеит. Ателехәаԥшцәа уахгьы-ҽынгьы иазыԥшуп, иазҿлымҳауп уи аефир ахь ацәырҵра. Ҳтәылаҿы аинформациатә усбарҭақәа шмаҷымгьы, аԥсуа телехәаԥшра зегьы ирхадоу, ажәлар рҿахәы зҳәо каналны иҟоуп. Еснагь ажәабжьқәа еизызго, еиуеиԥшым аҭыԥқәа ирҭаауа ажурналистцәа, иара убас аефир аҭыжьыҩцәа уҳәа ари ачымазара рхьымсыр амуеит. Ковид-19 зыхьыз аҽыхәышәтәра ицеит, аха иагьа ус акәзаргьы, ателехәаԥшра аусура мышкгьы иаанымгылаӡеит, уи аефир ахь ишҭыҵыц иҭыҵуеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ачымазара зыхьуа акорреспондентцәа рхыԥхьаӡара иацлеит, еиҳагьы ирацәахеит иаанхаз русура, аха аӡәгьы ачымазара иацәшәаны аҩны имтәеит, зегьы рымчқәа еилаҵаны аус руеит, уи алҵшәақәа ахәаԥшцәа роуп избарҭоу. Ҩымз раҟара ус сҳәар ҟалоит, ҳҭагылазаашьа даараӡа аҽаԥсахит. Абыржәы иҿыцу ателехәаԥшратә сезон ҳалагоит ҳәа абас апланқәа ҳаман, ирацәаны апроектқәа ирхианы иҩны иҟан, аха зегьы ҳзымышьҭит, иаҳзеиқәмыршәеит, избанзар, имҩаԥызгараны иҟаз авторцәа ичмазаҩхаз ыҟоуп. Зны-зынла убри убасҟак ҳҭагылазаашьа уашәшәырахоит абри аефир ҳацәмаҷхар ҳәа. Избанзар, ҳара ҳааижьҭеи аефир аиҵыхра ҳалагеит. Уажәы шьҭахьла адәықәлара аҭагылазаашьа шыҟазаалакгьы, иаҳцәыуадаҩуп даара аҟынтәи ичҳаны, ҳаицхырааны, ҳаидгыланы, иаҳаулакгьы убри ишьҭаҳхыз апланк ацҵара ҳаҿуп. Ателехәаԥшцәа изҳәақәогьы саҳауеит, ирҭахуп астудиаҿы ирацәаны, аекспертцәа еилатәаны, мамзаргьы аполитикцәа, аимак-аиҿак ацны адырра дуқәа амҩаԥгара. Уи ҳара ҳаплан аҿы иҟоуп, жәаҳәарада, уи ҳзеилымкаауа ҳаҟам, аха абра имҩаԥаҳго адырраҭарақәа рышьҭахь ҳоператорцәа астудиаҿы ичмазаҩхоит, ҳрежиссиор дычмазаҩхоит. Убри аҟынтәи иахәҭам ҳәа ҳаԥхьаӡоит, аамҭала, иагьа ҳгәы иҵхозаргьы, ус еиԥш иҟоу адырраҭара бзиақәа, адырраҭара дуқәа, нас, иаҳа ахәаԥшцәа ззыԥшу, издуԥхьалаша, макьаназы иаанкыланы иҳамоуп. Иахьатәи аамҭазы иҟоуп ажурналистцәа ари ачымазара ҿкы иаиааины зусурахь ихынҳәхьоугьы, иҟоуп иара убас аҽԥхьакра иҟоугьы. Аԥсуа жәабжьқәа есҽны аефир ахь ицәырҵуа редакциоуп. Уаҟа акорреспондентцәа иахәҭоу ахыхьчагақәа рхы иархәаны, уахгьы-ҽынгьы ажәлар ирызнаргаша ажәабжьқәа еизыргоит. Урҭ хылаԥшра рызҭо, имҩақәызҵо аредакторцәагьы рылшара рацәоуп ахәаԥшҩы изнарго ажәабжь аиқәыршәараҿы. Атекст иашьашәало асахьақәа ҭызхуа аоператорцәа, аҵыхәтәаны асиужет еизызго амонтажҟаҵаҩцәа, аефир аҭыжьыҩцәа уҳәа аколлектив зегьы аус шыруц ируеит, аха зҽызыԥсахыз ирҿоу асабрадақәеи рхы иадырхәо антисептикқәеи роуп. Раԥхьаӡа ачымазара сцәа ишалаз анеилыскаа, иаразнак аҳақьым лабжьгарақәа рықәныҟәара салагеит. Сычмазаҩнаҵы аҳақьыми сареи ҳаимадан, ачымазара еиԥш иҟоуп даара иуадаҩу даҽа ганкгьы ҳәа азгәалҭоит ачымазара зхызгаз Аруна Чагәааԥҳа. 20 мшы ирылагӡаны, исзааигәаз ауаа, нас, иаҳҳәап, иара ухәыҷгьы, нас, иааигәа узнеиӡом аӡәгьы, нас, идурхьыр ҳәа ушәоит. Убри акәын са сзыҳәан иаҳа иуадаҩыз. Даҽа уадак аҟынтәи ухәыҷы, нас, бышԥаҟоу, бааигәа снеир ҟалома ҳәа ануеиҳәо, убырҭ амоментқәа хәыҷык иуадаҩуп. Нас ачымазара иахҟьаны иузааигәоу ауаа дареи уареи шәеибабар ҟалаӡом. Абриоуп иаҳа ҳәа сгәы иаанагоит, ауаа нас рыԥсихикагьы иақәыӷәӷәоит, хымԥада. Ачымазара зыхьуа ҳколлегацәа зегьы еиԥшны ирхыргаӡом. Аҩны зҽызыхәшәтәуаз еиҳа ишырацәазгьы иҟоуп Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҟны ишьҭазгьы. Убарҭ дыруаӡәкуп арежиссиор, аҭыжьыҩ Фарида Џьапуаԥҳа. Анаҩс лара аусура данҭыҵ, уи лымаз ду лколлега дычмазаҩхеит. Иахьа лара ҩыџьа рус налыгӡоит. Афбатәи, абыжьбатәи амш азы афыҩқәа сцәыӡит, агьама сцәыӡит, шьҭа нас положительный соухьан, иаарыцҳахьан. Ааба амшы ҵхьан, ушьҭа сыбзиахахьан, хымш амца шоура сымаӡамызт, нас иҭеихалеит сшоура. Нас аҳақьым ус салҳәеит, бцаны иҭых, рыԥҳақәа ҭых лҳәан, сцан иҭысхын, убраҵәҟьа пневмониа бымоуп рҳәан, Гәдоуҭаҟа сдәықәырҵеит. 20 минуҭ рыла скорая аарган, сыргеит Гәдоуҭаҟа. Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿ сыҟан 14 мш, мышкы сыҟан ареанимациаҿ хәылбыҽханӡа, аха уиаҟара нас ишьҭақәаз раҵкыс са сеиӷьын, уи аҟынтәи аҩбатәи аетаж ахь схаргалеит, аҳақьымцәа даара ахылаԥшра ҳарҭеит, насгьы ҳара ианҳахьыз уиаҟара ачымазара рыламҽӡацызт ауаа, убри аҟынтәи 40-ҩык раҟара шьҭан аԥхьа ҳаннеи, нас ирацәахо иалагеит, нас егьи абольницахь ҳалбааргеит, абольница ду ахь аҳақьымцәагьы, амедеҳәшьцәагьы зегьы аџьабаа ду рбеит, иҳадырбалеит, иҭабуп ҳәа расҳәоит. Адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» амҩаԥгаҩ, аредактор Камила Кьырвалԥҳа ачымазара лцәа иадылбалеит аҭыхрақәа рахь дшыҟаз. Илыцыз аоператор диҵамхакәа иколлега хаҭалатәи ахыхьчагақәа лзааихәеит. Уи анаҩс Камила аҩныҟа ахԥхьакра дцеит. Аҳақьымцәа лыҽрымаданы аҽыхәшәтәрагьы далагеит. Усҟан аҳақьым иаҳа иуадаҩым, иаҳа знырра маҷу антибиотик сыдылгалеит, Таваник 500 ҳәа изышьҭоу, уи ауаҩы игәабзиара иаԥырхагамхар акәын, аха иара убригьы снымаалаӡеит. Хымш изжәуан, цәгьала сҟанаҵеит, слахаӡа аргьежьуан, саҭамыз агәыхынҳәрагьы сызцәырнагон, иара убас сцәеи сжьи зегьы ардысуан, снапы аус ауӡомызт мышкы. Анаҩс зегь бзиахеит, иазгәасҭар сҭахуп, есыҽны ари ачымазара егьи иаҳхысыз амш еиԥшымкәа имҩасуеит. Лассы-лассы санааԥш ус сазхәыцуеит, иахьа исыхьри, иахьа сыззыԥшри ҳәа. Абар, уажәшьҭа 15 мш иреиҳауп Камила аусурахь дымныҟәеижьҭеи, лара лажәақәа рыла лгәабзиара акырӡа еиӷьуп. Лассы-лассы сааԥсоит, избанзар иара ачымазара уҩыза иацуп, насгьы агәхашҭра ацуп ирацәаны, убри аҟынтә иҟалап џьарак сцәыбжьахазар, саҭашәымҵан. Иааидкыланы иахьазы аԥсуа телехәаԥшраҿы ачымазара зыхьыз рхыԥхьаӡара 17-ҩык инаӡоит. Ачымазара зыхганы зусурахь игьежьхьоу шыҟоугьы, макьанагьы аҩны зҽызыхәшәтәуа маҷым. Аиашазы, ателехәаԥшраҿы доусы иус наигӡароуп, аха иахьазы ачымазара иахҟьаны аҩны иаанхо ҳколлегацәа рус ҳара иахьынӡаҳалшо иацаҳҵоит. Иахьатәи амш иалагӡаны раԥхьаӡа акәны ҳҭыхратә гәыԥ Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҟны азона ҟаԥшь ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы аҭыхрақәа мҩаԥыргоит. Уи аматериал иаарласны шәахәаԥшырц шәылшоит аԥсуа телехәаԥшра адырраҭарақәа руак аҿы. Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа ҳуааԥсыра зегьы шәахь ааԥхьара ҟаҳҵоит хырҩашәымҭарц ари ачымазара. Иара убри алагьы шәыхгьы ишәзааигәоу ауаагьы ргәабзиара ашәарҭара иҭашәыргылом. Иахьазы, уахи-ҽни аџьабаа збо аҳақьымцәа рус шәырмариоит. Ишьақәгылоу аԥҟарақәа зегьы шәрықәныҟәалар агәра ҳгоит, иаарласны ачымазара ковид 19 ҳшаиааиз ала ажәабжь бзиақәа шшәызнаҳго. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.